Umama oneminyaka engama-36 ubudala uSiphokazi Mzizi khange akwazi ukuzibamba inyembezi ebona intombi yakhe uLuchumile Mzizi isiya kunyango lokugqibela lomhlaza kwisibhedlele Provincial eGqeberha. UMzizi, nongasebenziyo noxhomekeke kwisibonelelo sikaLuchumile uthi ibinzima le minyaka isi-7 idlulileyo. Ijeni yakhona, it was painful kakhulu because in my understanding umuntu uzibuza i-question yoba yintoni i-cancer, isuka phi, ifika njani. Sihambile le jeni kakhulu and then bengakho lula because xa uqala like bangathi umntana uzosweleka but akazosweleka. You need wena to accept kuqala ukuze azophila. U-accept apha entliziyweni yakho uba yabona ngoku utshintshile umntana unanje, and then into endincedileyo kumhlalisa phantsi ndamxelela we have this situation. uLuchumile uchulumancile efikelele kwesi sigaba sonyango. Ndiziva kamandi ngoba ndiyekile ugula ndifane nabanye abantwana kuye esikolweni. Ngoku le ntwazana ijonge ukugqibezela ibanga layo lesi-7 nanjengoko umhlaza wayo ungesenabuzaza. Ndaba yaseMpuma Kapa TV, ndinguSinaye Njudu eGqeberha.